Gua dipikir berapa tiang? Itu tinggal tergantung berapa dah. Apa berapa tiang? Kalau misalnya kita pakai tiang 6, rubuh nggak Pak RT? Lah, tiang 6 mah cuma 2 ruang. Mau bikin kontrakan lu. Jadi Pak Amir memasang telepon di rumahnya. Iya. Ya begini aja, hubungin aja tetangga-tetangga situ berdekatan, mungkin banyak yang masang, mungkin cepat. Mungkin bagus. Ada sekolah bisa ngetik. Gimana Rin, sehat Rin? Sehat. Ngomong-ngomong, lu pernah ketemu si Eti nggak? Eti? Eti? Yang anak Nori itu. Oh, Mas Mamat? Lah, kuat-kuat amat. Emang apa nanya? Emang terpesona sama Mas Mamat? Sebetulnya kalau gue boleh ngomong banyak sama lu nih. Iya. Ya kan? Tapi ini secara rahasia loh, ya kan? Nah. Sebetulnya itu nggak nyesel kalau berbenar amanya kandang orang persis kayak kandang ayam. Kalau emang nggak ada halangan, minggu tanggal 14 gue langsung gue tikain, udah gue beresin, gue gak pusing Rin. Maksud gue. Lagi kalau kawin sama mamanya Mamat, punya anak tiri kan namanya si Mamat. Nah. Enak kita jadi bapaknya enggak tapi begitu merugikan. Soalnya kalau beli pakaian dia mah orang-orang semeter setengah meter. Ngomong-ngomong kalau boleh gue tahu itu si Mamat sebetulnya tua apa muda sih Rin? Kalau menurut kata emaknya si Mamat lahirnya udah 3 kali musim jengkol. Ini ngomong-ngomong urusan saya ini. Urusan saya ini. Ada apa ini? Jadi urusan dedemenan ya. Lo ngomong-ngomong, lo masih jadi bujang aja lo Rin. Ya, enakan jadi bujang aja kan perjaka terus namanya kita. Makanya di sini itu mah bujang bulan kawin, lo bujang rumah. Makanya di sini mahanya pendidikan tuh penting, Rin. Iya. Satu contoh, apabila menjadi orang yang bodoh, mudah sekali dibodohi. Emang. Apa, emang orang juga banyak ngomong, orang bodoh makan orang pintar. Nah makanya. Orang ompong makanan orang tonggar. Ini satu contoh ya. Ini urusan saya ini. Tenang aja, di kelurahan ini gue yang kuasa kok. Oh iya, terus? Lu aja bagaimana kata gua. Itu kagak salah ngomong kalau lurah. Makanya ya, dari segi bahasa aja, kita nggak cukup bahasa Indonesia saja. Oh. Mempelajari bahasa-bahasa luas seperti misalnya Inggris, Prancis, Amerika. Wah, bisa jadi kampung bengek maju ansipnya bahasa Inggris. Udah bisa bahasa Inggris? Kuncinya aja sama gua. Yeah! Ngomong-ngomong, Bang Hansip kalau katanya bisa bahasa Inggris, kuncinya emang, oh kunci udah bahasa Inggris, nama itu udah belajarnya udah bisa ngajar gitu. Ngajar apa? Ngajar bahasa Inggris. Enggak, itu gua nggak bisa. Kalau udah ada kuncinya berarti bisa ngajar dong, bisa didik berarti. Nulis? Iya. Kagak. Lah itu kuncinya? Kunci Inggris, obeng, bau, demen. Itu mau bengkel sepeda. Ini ada apa, David? Ini ada apa? Ini. Hah? Pas begitu saya ngadu sama Bapak Amir. Iya. Jadi Pak Amir pengen masang telepon. Oh, pengen masang telepon? Telepon. Makasih. Makasih. Makasih, Ya, makasih. kalau kita bukan saudara mertua orang Iya, lain. makasih. Ada keretanya, Rin? Lah, nggak ngerokok mah kagak bawa keretan. Nggak ada keretanya? Enggak. Ya usah, nggak usah ngerokok. Lah ketawain sama keretanya kagak, rokoknya dikeluarin. Modal hidup jangan semuanya minta, Rin. Belajar. Miskin mati aja gua lu. Hidup aja udah kayak lodeh. Ya. Ini ngomong-ngomong Pak RT kemana? Ini saya masang telepon, masang sekali 3. 3 buat di kamar Pak Amir 1, buat di kamar saya 1, buat di kamar mandi 1. Ya, di kamar mandi pakai telepon, Rin. Buang telepon, buang itu, Rin. Emang Pak Amir orang miskin, bini kagak, duit banyak, banda banyak. Ya bukan dilarang masang banyaknya. Yang dimaksud telepon ini untuk masyarakat luas. Jadi nggak boleh dia aja. Yang lain juga kan perlu bisa masang, ya kan? Lihat ya tuh. Bapak. Kenapa, Rin? Ini. Buang-buang bekas lu tuh, buang. Wah, air buat Pak RT diminum. Buang. Kalau gitu buat Pak RT. Air dia telat deh, gue minum timbang Ari, lo kena ngapa sih? Ini Pak RT. Kebetulan Pak RT datang. Jadi maksudnya Mau si Dirin ini mau ada laporan. Jadi Jadi laporan sendiri ini tujuannya. Jadi Pak Amir, ini lu ngomong apa lu? Jadi lu ngomong, gua ngomong. Lu mah nggak tahu ngomong sama dia. Oh iya ada, ini. Jadi begini Pak RT. Udah laporan Pak Mali. Jadi si Nirin ini. Jadi maksudnya apa nih? Orang kata mas, bilangin nggak apa-apa. Pak RT, si Nirin ini laporan sama Pak RT, ya. Jadi Pak Amir memasang telepon begitu kan, Rin? Iya. Nih, begitu Pak RT maksudnya. Udah lama di sini. Bufat. Nah, jadi kita ngomong kagak dilawan pisan ya. Kenapa lu? Si Nirin datang mari laporan. Maksudnya sama saya. Mau masang telepon. Mau masang telepon Pak Amir sekali tiga. Saya Sekali bilang tiga. saya nggak punya wewenang, itu yang wewenangnya Pak RT gitu. Heeh. Telepon. Iya. Kenapa telepon? Putus. Maksudnya Pak Amir mau masang. Gitu. Pak Amir mau masang telepon. Sebab gua panas dia orang-orang pada masang, masa Pak Amir kagak. Malu orang udah kaya gak masang. Oh, lu mau telepon. Iya, mau nelpon lagi. Bukan mau nelpon, mau masang telepon. Nah, mau masang telepon. Mau masang? Iya. Mau masang mau ngapa? Lah mengapa? Lah mau masang di sini, lah mau laporan di sini. Laporan maksudnya lokasinya izinnya gitu. Izinnya. Buat siapa? Buat Pak Amir. Hah? Dia bilangnya apa teh? Dia nggak ada. Pak Amir. Iya. Buat Pak Amir. Iya. Kenapa emang masang di situ? Emang apa? Pak, mengapa lah Pak Amir pengen punya telepon supaya dia jangan minjem gitu. Masang telepon, tapi nggak ngasih. Rencana mau dipikir berapa tiang? Itu tinggal tergantung berapa dah. Apa berapa tiang? Kalau misalnya kita pakai tiang 6 rubuh nggak Pak RT? Lah, tiang 6 mah cuma 2 ruang. Mau bikin kontrakan lu. Jadi Pak Amir memasang telepon di rumahnya. Iya. Ya begini aja, hubungin aja tetangga-tetangga situ berdekatan, mungkin banyak yang masang, mungkin cepat. Mungkin bagus. Oh, mungkin banyak, mungkin cepat. Mungkin banyak, mungkin cepat. Iya, berarti saya kata mungkin cepat. Tapi saya kata apa? Gitu. Iya, jadi sekarang jadi saya ini pulang sama Pak Amir kasih tahu berhasil gitu. Kalau gitu surat Pak RT tanda tangan aja dulu, saya udah ketik tuh Pak RT. Bentar. Ini apa? Sebentar ya. Kira supaya nanti dia percaya. Oh, iya. Kan ini udah sampai kemari, tanda tangan sebentar. Nah, bener-bener. Sebab kalau tanda tangan Pak RT laku. Oh, ini surat tulisan lo. Iya, ketikan saya coba. Kepada yang terhormat, adikku yang tercinta, Eti. Iya. Lah usah masang telepon adik yang tercinta. Aduh, aduh. Gimana sih, Leh? Leh, itu buat Eti ini mah. Ya, ilah pakai adik yang tercinta. Dia mengarang mulu sih. Itu saya ketik barusan, itu omongan dia, gua gambar juga nih. Segala si Eti yang dibawa-bawa ya. Lu mana cepatnya ngeledek lo. Urusan berdemenan mulu ya. Tunggu, tunggu, ntar ceplok. Soalnya bukan kalau stempel, nanti Pak Amir anggapnya lu nggak sampai kemari. Bener, bener, Dimaki-maki lagi lu. Bang, kalau begitu Pak. Masih bikin Bener, Mas. permohonan dulu. Ya nggak? Tanda tangan sebelah peta. Ah, Hah? Ini udah hampir keseluruhan Pak Pak pada masang? Udah. La ilaha illallah. Ini apa setempel? Apa granat jatuh? Apa setempel kayak peluru kendali. Ini dibawa. Jadi kalau Pak Amir, nanti setelah sana persetujuan dari RT. Iya. Iya nggak? Bayarnya di mana nih Pak RT? Hah? Bayarnya di mana? Udah ditandatanganin. Iya itu mas surat mah. Ini bayarnya di mana? Bayarnya sama gua. Ah jangan. Sama gua. Nanti Gua heran asal duit tepat banget itu. Ini. Ya kalau makanya jadi orang jangan suka bohong mungkin kalau bohong begitu. Lama-lama nggak dipercaya. Saya percaya Pak RT, orang di kampung semua pada ngomongin bapak. Selama bapak pegang kampung aman. Lagi ini sekarang tambah-tambah ada tambahan masang telepon supaya gampang hubungan. Halo, halo gitu. Di rumah juga udah ada Telepon. bocah. Bocah pasang kabel biar kesetrum. Nah, bocah mau diapain dicakek. Udah permisi ya. Iya, iya. Bebe sih, Pak. Salam Pak Lurah ya. Iya, iya. Bang Sip. Mari, mari. Gua juga mau masang, Li. Hah? Gua juga mau masang telepon. Dah, buat apa di kelurahan banyak? Ya kalau lu sih mau masang telepon mau taruh di mana lu? Mana telepon lu rumah kagak punya, apa kagak punya. Lah emang siapa yang mau masang telepon? Ya saya emang nggak niat masang apa-apa. Ada emang boleh. Lihat no di tunggak pun capek lu mau pasang gitu. Lah ini kan sepuh ngobrolnya pun capek. Sombong amat. Kagak punya rumah kagak apa lu. Ini ngomong-ngomong, kita udah bangga nih Pak RT. Dengan adanya meningkatkan warga di Kelurahan Kampung Bengek ini, di RT kita udah hampir seluruhnya punya telepon semua. Cuman dengan catatan udah masangnya cepet, bayarnya juga harus cepet. Yang penting lu gini aja, kalau gue bilang aja yang penting lu kumpulin duit, lu beliin kayu. Lu beliin kayu, lu dandanin situ kan banyak keropok udah tiang itu. Lah, gua ngomongnya begitu, gua enggak. Ini urusan telepon. Di